Sai sabunger Kristin Armstrong ya ashi, kodang aseni mulungsü tenüngsangba dakji ranglokdir, mulung masü tejashi tsüsemji tukua toktsü, aser temeim tsüsemji tulungi nunga aitsü. When we focus on our gratitude, the tide of disappointment goes out and the tide of love rushes in. Meimchirji kecha kia tenük masünger, talila aser mula mushia kidang tepela angur. Kodang tangar aosünung merangloki, asen aosünung kechi enoka lir, iba jagi tenük sünger lidir, idangji chichiba tepelaji aseni angutsü. Ambangyimba ajangaji, tejashiang taliba bener arutsüra li nung, iba ita asen nem kechisa moatsüogo, item asoshi temulung taroktiba nungi tenüngsanga bilemdi, kechiaser ibaji aikati mangutet. Ita anabuba tashi anema toktsüba temoatsü ya bener, taruba ita tasenji ajurutsü, asenok ajaki yongya atati ta ayongzüker.